Homdino Bangladeshi rok illegal babe Tripura phai manjangmani din salbat Korea chung koktomani bisingtei manjangmani nukjago hake angmo haina nokha sakani kongno saitongya kwbangma Bharat haktorni national news rogo daily coverage khlaijak tongo hake o Tripura hasteni Tiprasa rok omono amsuk serious naya tai sawimi amsuk brung ka habui tongo hnoi hake chung kwbangma Kokborok koktoma news rogo chung nugo Bangladeshi rok haye Tripura manjangma ro hake omorok no wanchugui naikhe chini Tiprasa doparongni bagi belai khena krima singsa Tumani Malay norok bakso bukso saimana jepropano Bangladesh o ani ke dormoni tui coba coli kake kebangma borok Bangladeshi tongnai rok borok Tripura o te Bharat haktorok khari phaibiu hake beserbak chini Tiprasa rokno birmanango toma male chini Tripura Bangladesh bai tini di gugurukja amoni bagai o jaga bisik hapayu hake bisi ketal phai tongo kailemung season bo phai tongo norok noni kailemung pandao naithok tei kaham ke chamungni bisingtui tebo kaham ke service renani muchungkhe o kothok catering service ni bisingtui chikon tei kotor panda khlainani nungtai wanana nanglia kothok catering service norongni muchungtui serve khlaijaknai tai oro self service bo tongo that means o kotor 5-star hotel ongni haike sakno maimui nyai chaimanai tai oro songna sugna kwrwngrokni bo service tongo abo simia tomungno nin nogo panda sobani bazar hajar khainani bagi borok kwrwngui tongkhe tai wanana nangya o kothok catering service ni bisingtui dal bidal chana muchungma rok joto nini muchungtui khlaijaknai romdi nuai holo kale panda khlainani muchungkhe kubuni marriage hall haike na sepsap manai tai tomungno nung aguli tawono tongi tongkhe panda naithok chini chaborok chamungno charina chungkhe contact simi khadi kothok catering service no joto chamung kothok kaham songi charinai hake te mungsawana na kwrwi hake te kaham ke saimana muchungkhe o kok dung number jangni bisingtui norok call khai norok kwrwngmano tai norok video nai Rwng TV ni bisingtui kwrwngu hunchake 5 to 10% discount manai te kaisa belaikhe special bisikatalni bagai norok video nai je sikang call khainai bo free service manai amo only khumulung nuai holo pandangkhe tai o kothok catering service belaikhe na trusted tuma hamale omno naikol nai hake Tipang Bukanpur Institute of Hotel Management course pai phaijak belekene experience gina bono chalok tongo mono hage tai tomo nai tong kwrwngdi kok dukbai tai Rwng TV ni bisingte call khayun sakai 5 to 10% discount manai hake video ni topic ote se thanglai Bangladeshi rok ayangna ni kwbangma burung khai phailemani kwbangma tep khai document rok Bharat ni Aadhaar card duplicate rok slamui ration card duplicate rok slamui boro o jagani nagorik ungi tongbaikha Bangladeshi kwbangma illegal babe phaiui tuma hamale kwbangma dalal ayangna ni borok no tubunai 500,000 kaisa keno Aadhaar card ration card duplicate slamui borok no o jagani nagorik khlai toni tongbayu amoni bagini norok sini pana manyana borok o jagani da na ayangna ni phainai hnai hake belai khena wana ma singsa mo Tiprasa rokni tui sanani thangake norok jotono saimono Tiprasa rok o jaga tabo 30% hake o 30% ni tabo ayangna ni borok phai o jaga o borok document slamui o jagani nagorik ungi thangake Tiprasa rokni percentage tebo komiui thangnai 100 ta chakri kota phaimani jaga Tripura o a jagani bising 30 ta Tiprasa rokni hake ST rokni ungu hake chini percentage josino 30% ni tolao klegi thangake 10% panangkha 20% panangkha hake norok jotono saimono 20 ta manai 10 ta manai hake amsuk 30% se sin Tiprasa ST rok chana nungnani kwrwi nungna tui kwrwi hasuk hatai bere mo Tiprasa rok tabuk bo kwbangma tongui tongko prai no 100% ni bising Tiprasa ST rok 50 to 60% kwrwi ni tolao tuma hamale Tiprasa rok 50 to 60% kwrwi chana nungnani kwrwi samung tangkaise maimasanai samung khlaianga kai maimasaya samung bo manya hake chin Tiprasa rokni hasuk hatai jaga tongmabo amorobo kwbangma kmawi tongo sekjagi tongo Tripurani history bubak rabai gdaljak amorono khaito tasta sajida amoro khaito direct no se sekjagi tongo hake o Tiprasa leader robo naida nugyangi tong amo sawisi malia kwbangma Tiprasa sikla robo amtini salai tonglayo wana jaglai tonglayo tofa komornani kiriman bagai hake tinini video amsuno noro video no sajak like khlaide te comment khlainani tapok di nongni bukhani kokbo sahodi amtike khlaijagi tonghakai chini Tiprasa rok butui ingno norok comment khlaisadi nongni khani dukho je kha khamani amon norok sahanakai sahar manu comment bisingtike hake noro amdike video nai tongnani bagi channel no subscribe khlaidi bell icon click khanen tapok di jepor katal video dawo nong noro notification chogunyani bagi video chajakha like khlaidi tai advance happy new year jotono kahamke tongmadi jotono no khulumbaikya hambai।